Tilandireni ku programu inanso ya Kandimverere. Nthawi imene timakhala tikusanthula nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko mwathu, kana nkhani zokhudzana ndi nkhani zachuma, kana nkhani zokhudzana ndi zandale, kana nkhani zokhudzana ndi zosiyanasiyanazo zimene zimakhudza miyoyo yathu. Dzina langa ndi Deo Sandram, ndipo monga mwa nthawi zonse leronso sindili ndekha. Ndinawonso azibambo awiri amene timathandizana kusanthula nkhani nkumaunika kuti nkhani zikuyenda bwanji. Ndili ndi bambo Victor Chipofya, tikwandeni achipofya mpulogalamu yathu ya Kandimverere. Ndathokoza kwambiri Mdasi. Komanso tili ndi mzathu nthawi zonse Chawezi Banda, tikwandeni bambo Chawezi mpulogalamu yathu ya lero. Ndathokoza kwambiri Dasi. Ndithu ndi musafuna taya nthawi pachati makambo nena kuti programu iyi phokoso lochepa koma nkhani zochuluka ndi pamene timatsamira. Ndipo posafuna taya nthawi tonse tikudziona kuti dziko lino papita tsopano masabata awiri pamene amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulus Klaus Chilima anatisiya. Ndi pakati pachitika zambiri kuyambira nthawi yomwe adatisiya kufikira padakali pano. Pa Chingereza amatika transition, pachitika transition ndithu kufika padakali pano. Ndi mpulogalamu lero tikhala tikuwunikirapo zina ndi zina zimene zachitika mkatikati mwa ndimemu. Mwina ndiyambe ndi achipofya. Mukuona kwanu vice president amene adali vice president adapita. Mukuona kuti ngati dziko dapereka ulemu oyenerera kuperekeza vice president. Ziko kwambiri Deus. Ndi nthawi yovuta. Tonse ndi anamalira. Ndi anamalira pena zinthu mitu simagwira. Mene anayankhulira even a president. Namalira samangwira pakapa. Komano mukuona mwanga pakulira kwathuku talemekeza malemu Saulus Klaus Chilima apita ndithu ndi ulemu wawo omwe umayenera kuti alandire. Of course zovutazo mene nanenera muja sizimalepherapo. Tinaona zomwe zinachitika kunsipe kuja zosayenera komano anamalira samagwiridwa pakama. Somamuza kuti ulire bwanji. Inali nthawi yokuti aliyense samadziwa kuti chikuchitika ndi chani komano zolankhula zambiri aliyense amakhala ndi mfundo zake mene akuzionera zinthu. Aliyense mafotokoza mezi achitikira kuti ngati analipo ndege nayi mamalire natusa timyendo kenaka inayi ma 14 minutes. Zonse zija ndunati pano tidakalirabe ngati Amalawi ndi ngozi yatigwera yabwera mwadzidzidzi palibe amayembekezera. Andi tiyeni tikhale odekha bentima mukulira mwathu tizilira ndi chiyembekezo chabwino osalira ngati kuti anthu opanda chiyembekezo mene amatuzira mawu amulo. Chawezi kulira titalira bwanji vice president amene adali vice president fabada kai pano kulira vice president ena amene adali vice president tidalira bwanji komanso mwambo otsanzika nawo send off umene udachitikira ku bwalo la zamasewero la Bingu International Stadium. Zidali bwanji zolankhula kunalankhula anthu osiyanasiyana including a state president dziko lino amene adalankhula. Speech yawo idali yotani idali bwanji udaona anthu akukuwa kutani kwa iwe udaziona bwanji? Ndizoona Deus kunena kuti ndi zinthu zosazolowereka kunena kuti mukhoza kuluza vice president. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zoti mpaka napanopa timalotabe. Timalotabe. Ndamva bale wawo mmodzi akunena kuti tsiku linake adalankhulaso speech imene ku BICC ku Bingu National Stadium. Adanena kuti masiku angapo ndidalota Achilima akundilankhula akundiuza nawo kuona ngati ndapita ndilipo twini. Ineso zinthu ngazimene zimathawa ndichitikira. So ndimafuna nene kuti zonsezo zimabwera out of disbelief. Kusakhulupirira kuti zachitika. Zinthu zatani zachitikadi. So ndi nthawi ndithu yomvetsa chisoni. Tingonenapo pano kuti ife ngati pano pakati mverere mudaona mina make masabata awiri watida Jomba. Sitimaoneka. Sikuti kudali kupusa. Atamafunsa kuti program kuyata. Sikudali kupusa, sudali mantha, kapena kusatha kulankhula, kapena kusaganiza. Koma chimene timafuna, we wanted the dust to settle and the dew to dry. Timafuna fumbi likhazikike komanso mame aume. Kuti mitu ponena zimenezo ndikutanthauza kuti timafuna kuti tikhale ndi sober conversation. Mitu ya anthu ikhale ngati yamba kugwira chani? Yamba kugwira ntchito. Tonse tikudziwa mmene anthu amalankhulira, aliyense amalankhula mwake. Kufikira hapo mu speech ya president adanena apo kunena kuti mukulira tiyeni tisagwira anthu pachani
pakamwa. Tiasiye anthu alire mmene angaliliremo. Angakhale kuti ena mukulira mwaomo aganiza kuti adziyikamo mchere ndi tsabola owapaka iwowo ngati mtsogoleri. Koma ngakhala kutero ineyo ndine kholo amene ndikuyenera ndivomere zonse zikunenedwazo pakali pano kuti chabwino zikhale chani, zikhale mmene anthu akutani akulankhuliramo. Pempho langa ndilakuti tiyeni ife ngati amene tikunenedwa tisabwenzere chilichonse, tingokhala chete, pasakhale kokana ino ndi nthawi yolira yovomereza, komanso nina kuti tikhale ngati Malawi tonse limodzi pofuna kuona kuti kodi vice president wathu timperekeza motani. Ponena chilungamo idali speech yokhudza, speech yokhwima, speech imene idakhazikitsa anthu mitima pansi. Kuphatikizapo chimene ungaonene Deus unena kuti speech ijadali yonena kuti idapangira, because Angereza amati a good speech is as good as is delivered. Unandauza kuti inuyo mkoza kulemba speech yabwino, koma amene akayinena speech uja akuyipanga express mumana kapena kuti munjira yotani. Chimene nimabwereserapo mana under which or circumstances under which speech ija idanenedwa Deus. Idanenedwa anthu akukuwa, akupanga phokoso, akuwoza, pompo pali diplomatic community lipati ili pomwepo, olira ali pomwepo, family ili pomwepo, masapota akukuwa, koma the president maintained his cool. Anapanga deliver mpaka na kumapeto. Akadakhala wina amene akadaisira pajani. Ndazisiya. Olo kuyamba kwayankha anthu aja. Ngati zimene zidachitika kumaliro aweka Patricia Dzimbiri. Mukumbukira. Kumene ndithu speaker nyumba ya malamulo anakanizidwa kuti alankhule. Nangola I think alankhule ningozisiya. You see, so sizinthu zopheka zidali zinthu zovuta, koma president adaonetsa kuti ndodekha odzigwira, komanso adaonetsa kuti character kapena kuti personality imene iwo ali. Adayamba speech kwayambirira mpaka na kumapeto. Koposaposa mukayionesesa speech manager mmene nene maziwira president chakwera amakonda kuyamba Chingerezi kumaliza ndi Chichewa, koma speech yonseja adayankhula mchichewa. He understood the need for nationhood, komanso adadzindikira kufunika koyenda nawo Malawi mamidzi kwina kulikonse kumene ali amvetsetse zimene zidali mu speech mucha kuyambirira mpaka na kumapeto. Ndikukumbukira line imodzi yokha imene adanena kumapeto ya mchingerezi, adangonena kuti kwa amene mabwera kuno ochokera kunja, azungu kaya ochokera mayiko ena amene simmamva Chingerezi, ifeyo tingokuthokozani kuti muli nafe munyengo imene tikutani tikulira, koma chachikulu tikungopempha kuti tiye tikhala modzi, tigwirane manja, tuone kuti kodi vice president wathu timperekeza motani. Chabwino makambapo zoti olira samugwira pakamwa khaya pakali pano pali nkhani zoti yakuti amba kwagwira nataona kodi zolira osamugwira pakamwa zija zokhala bwanji anthu amba kugwidwa, taonapo akamlepo, taonapo Boni Kalindo. Koma mwina mageresera pita zimenezo ndimafuna Victor utatsindikapo zipolowe zimene zidachitika. Unalankhulapo za zipolowe zimene zidachitika kunsipe nthawi imene thupi la malemu mtsogoleri vice president wakale wa dziko lino achilima limadutsa kupita kwayikidwa kunsipe. Mkatikati mwa njiramu anthu anapezera agendana mpaka naso tinaluza miyoyo inayi. No, zimene zija ndizosayenera kuti zizichitika mdziko mwathu muno. Kodi kupya mtima tizifika poteropa tikulira and mitu sikugwira bwinobwino, komano zikafika pa zipolowe mona ngati that's when timakhala kuti we have lost the plot. Sizimenera kuchitika, and we should condemn it in the strongest terms kuti zisazachitikenso zinthu ngati zimene zijazi. Violence is not a solution. Inde mitima inali yosweka, komano there was no need kuti titayeso miyoyo ina 4 on top of miyoyo ina 9 yomwe takaliswa apapai. It was unnecessary. And the alliance yamapanga propagate zimene zijazi, they should be brought to justice. Mwachulapo kuna kuti apolisa kumanga anthu ena. You see, tisamapange politicize china chilichonse. Chifukwa malamulo amayenera kumagwira ntchito. Tisanena kuti ayi mwamanga wachifukwa chokuti nkhani za ndale. You know, kuti munanena kuti olira osamugwira pakamwa. Kwa malamulo samenera kugwira ntchito. At any point in time, tiyenera kupanga follow the rule of law. So mafacts akuti chani, anthu amangidwa chifukwa chani, anayankhula chani. Tiyangane zinthu ngati zimene zozo chifukwa tikangozipanga politicize kuna kuti akwamanga chifukwa cha ndale, then tibweresa lawlessness. Aliyense azingopangano chinecho chimafuna kupanga kumanena kuti akundimanga chifukwa ndakupanga za ndale. Koma malamulo akuti chani.
osati bwina tubwera kulamuliro wa chipani chimodzi Chawezi kuti akongolesa amba kutseka anthu pakamwa kuti anthu asamalankhule. Mwina asanabwere Chawezi. You know, vuto lomwe tili nalo kumalawi kunoko ufulu wathu timautenga patsogolo kwambiri kusiya maudindo athu. Ndi ufulu pamabweranso udindo. With rights comes responsibilities. So you cannot say kuna kuti iyayi mukutseka anthu pakamwa pamene anthu aja kupanga zinthu zoti kupanga incite violence. So tiyang'ana kuti malamulo athu akuti chani poyambirira chifukwa choti again I emphasize with rights and liberties comes responsibilities. Masakara ugulani tu ajiposha. Wagula ndani ajiposha. Sangandi kwa niti. Pana wana kampendera hapo kauje kakamala masaka mwabira kuphiri kuti. Chamuna Chawezi. Okay, ndikanatha kunena kuti Victor is pretty much well versed and he is the authority in this aspect. Kunena kuti Victor wafotokoza bwino. Ndikanatha kunena kuti popeza this is a talking show. Ndikanati Victor wayankhula mokwanira. Ndipo sometimes the message is the messenger. Ngati uthenga uchokera kwa Victor, anthu ambiri amanziwa kuti Victor has got a critical view of the government of Malawi. Victor mena wankhulira mukuti yayi tisatengere mwayi kuti ndife azipani, therefore akatimanga anthu ayamba kunena kuti akongeresiwa ayamba uzuza wanthu. So wayankhula zimenezo ndi Victor. So ine mutandilola ndinene kuti what if Victor today the message should be the messenger. Nthawi zina zake anthu amakhulupirira akanyamula uthengawo ni munthu wina. I remember ndikananena ineyo anthu sangati khulupirire. So for today ndinene kuti kunena kuti ningobwerenza zimene Victor wanena kuti yayi aliyense agereza amati noblesse obliged. With the rights come responsibilities. Victor wanena kazi. Chifande zo ulutsa sinamalizike ya. Exactly. Akujambulabe mavieni ma program leto. Kunena yayi wakuti anapho wakuti yayi wakuti wakuzakhala mote. So Victor kunena kuti tikangoti tinene kuti if we ride on the back of our rights and we discount or we disregard tikati tingonena kuti tili ndi ufulu kuiwala udindo wathu kena kuti pangano breed society ya lawlessness tikuza mtundu wa anthu osasunga malamulo. Zimenezo sizitithandiza ndi zomwe Victor akunena kuti yayi ngati anthu ena ake amalankhula mongolankhula careless mosasamala anthu amenewo akuyenera kuti atengedwe akafusidwe mafunso ayankhe nchifukwa chani amalankhula zinthu ngati zimenezozo. Chifukwa chokuti dzikoli ndi latonse, dzikoli liufunika kuti pazikhala law and order. Lamulo ligwire ntchito komanso tizikhala anthu osunga mwambo ndi kusunga malamulo kuti zinthu ziyende bwino. So for today ndinene kuti Victor has been a very good messenger of what is right and what is supposed to be done. Chabwino tibweranso posachedwa apa ndi nkhani imene imene tikuyambira nayo yokhuza transition imene yachitika kuyambira nthawi omwe vice president amene anali vice president wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima adarisiya kufika padakali pano pamene ndi vice president watsopano. Timwereka imodzi pang'ono. Ngati mungo tseko lomene matipeza programu yathu ya lero ya Kandimverere pamene tikuyambira nkhani zosiyanasiyana ndipo nkhani imene talunjikapo kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi zimene zachitika pakati pa masabata awiri amene pamene data ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Chilima komanso pamene pasankhidwa wachiwiri wa mtsogoleri. Chawezi tikumva kuti kwabwera akafukufuku amene akubwera kudzachita kafukufuku okhudzana ndi mmene ngozi ya ndege idachitikira. What's your take? Ndizoona Deusi. Zonsezi zikuchokera pa chiyambi pomwe. Chabwino tonse timadziwa ndi chikhalidwe cha aviation industry. Kuti ndege kangoti yachita ngozi. Tifune tisafune naturally amene kuti afufuze. For idea ndiyo kuti ndege kati yagwa pamakhala kuti pali vuto. So amafuna kuti adziwe chimene chidapangitsa kuti akonze ngozi ya mtundu umenewo isadzachitikeso. Kwa amene mina amatsatira amati air crash investigation pa DSTV or kandi pa National Geographic ma platforms ena ndi ena nditu amafotokoza zimenezo kuti cholinga cha aviation industry kale Deus ndege zimatha kuomba na mwamba
kuomba amati mid-air collision zimenezozo masiku ano zidachepa kwambiri chifukwa chokuti adapezera mayankho kuchokera pa mavuto amene ankachitika nthawi imeneyo panopo anapanga so kafukufuku sikuti amankhaonena kuti tipeze aferanja koma adzapewe ngozi ya tundu umenewo isazachitikeso so that's the idea so ngati kuti mukatulutsa report zoti sizikugwiritsa ndi zimene tinazo sizivomera sizogwiritsa chimene aviation industry akatapange investigation ndimayambira pamenepo cholinga choti ndege akadakhala kuti olosipana yankhulidwe chilichonse ngozi iyi ikadafufusidwabe ine ndimadziwa ndithu ndapangapo history ndiye pali mkulu wina amene adali UN Secretary General adamwalira ngozi pakati pa airspace ya DRC ndi Zambia timati Mr. Doug Hammarskjöld ndipo ntapita ku United States in 2022 ku UN headquarters ku Washington ku New York ndinapita ukapeza list ya ma UN General Secretaries amene akhalapo pa mpando umene uchawo nditapita pa chikwangwani pacha ndinakapeza kuti izi ndinaziphunzira mu history nikaona ngati mina zinza mabuku mkulu uyu ndi zoonadi anakhalapo ndi UN General Secretary mpando wa Ban Ki-moon mpando wa Kofi Annan that gentleman anakhalapo mkulu amene timati bambo Doug Hammarskjöld anamwalira pakati pa airspace ya DRC ndi Zambia ndiye ngozi imene itachitika adafufuza akafuna adziwe kuti kodi chidapangisa ngozi ndi chani adadziwa mpaka na mphindi ya mmene ngoziyo idachitikira chifukwa chokuti ochi imene ya munthu mmodzi amene adapezeka adamwalira pa ngozi imene idayimira at a certain point they could determine kuti ngozi iyi ndege inazagunda pansi nthawi indi pamene ochina tani idayimira so akamanda kuti akufufuza anthu aja amafuna adziwe chidachitika ndi chani ndipo anthu asadandaule akuti boma la Germany ndilo lomwe lapanga identify anthu amenewa kuti abwere ma experts amenewa akuti chanchani atomics ndi amene akubwera afika ku Malawi kuno akuti anthu amenewa lapanga identify ndi boma la Germany lipanga kafukufuku lapanga identify boma la Germany osati Malawi si boma la Malawi kumafikaso kuti yayi hati kwafika anthu kuti amapanga zachani ndingomaliza Deus zomanga nsewu choyambirira Deus ndichonena kuti a president adanena kuti ndikufuna kuti kafukufukuyo achitike ndipo IMDF apanga kafukufuku wawo aviation iso apanga kafukufuku wawo komanso ndikupempha diplomatic community maiko adayitanisa akazembe mmene ankakapepesa president akazembe adapita ku State House adakumana ndi a president ndipo anawuza kuti mundithandize inu aku Norway inu aku America aku Germany aku Britain aku France mutithandize kupanga kafukufukuyu ndipo zotsatira zake amalawi adziwe akufamily adziwe inunso international community wina aliyense atani adziwe koma poyambirapo mponena kuti mukumbukira mphekesera zimene zinkamveka masiku ayambira ngozi itangochitika ayi mafoni anthuwo sanapezeke pa scene ya accident ayi zinthu zinakhala bwanji tinamva ku speech ya ku Bingu National Stadium tsiku la maliro send off adayankhula ku family akulu awo achilima adayankhula zonse zatipeza foni ya achilima tili nayo zovala zawo adatipasa ochi awo adatipasa mphete yawo ya ukwati adatipatsa kuphatikizapo kabuku kakuchalichi kamapemphero kamene amayenda nako achilima zonse akufamily adatipatsa tithokoze aboma zimenezo atipatsa so zinthu ngati zizi ife pempho athu ndilongoti amalawi tideke ngati zinthu zayamba kuyenda chonchi zikulunjika njira yabwino ndiye kuti tsanane wake tidzamumva ndipo zonse tidzakhala kuti kuzidziwa chabwino maliro tayika Victor Chipofya maliro tayika koma tsopano pali lamulo lokakamiza nena kuti within 7 days kamukulira kamukutani tikukhuza moto for 21 days koma within 7 days papezeke munthu wina kuti alowe m'malo lamulo limeja mumaliona bwanji chifukwa ina nalankhulapo ndikumbukira panali semo lina yake one father Ntalika anapereka zitsanzo zina kuti yayi munthu sungamapeza musankhana masangalalaso pamene muli ndi mukulira muli pasiwa lamulo la Chimalawi limeneli zomwe ambiri imagine ndi gawo 84 ya malamulo akulu a dziko lino lomwe linachitidwa amend 2021 or 2022 chifukwa before that limanena kuti lamulo limanena kuti president amapasidwa at least 12 months within a space of 12 months chaka kuti asankhe vice president koma 2022 ndipo mwino analipanga amend kunena kuti ayi pazikhala 7 days so it makes sense chifukwa chokuti simungakhale vacancy in the office of the presidency okay iyi nde tikulira
komanso at the same time dziko limayenera kuti liziyenda. Just chimozimozi ndi mmene zinachitikira 2012 adatisiya malemu Bingu Mutharika mzimu wonse mumtendere. Immediately Vice President wanthawi imeneyo Joyce Banda had to ascend kukhala mu office. Saka nalo dia tifatiri pa maliro. Office ya Vice President tidikire kuti pa kusakhale munthu. No, it does not make sense. So the office needs to be filled for the dziko liyenera kuti liziyendabe. Inde tikuzoti tili pa chisoni. Komano the other issue mwina ingabwerepo kusiyana kwake kwa office ya President ndi Vice President. Ndiyo kuti mwina anthu omaonera kuti atabanga changu akuyankhula zimenezo chifukwa chokuti akudziwa kunena kuti malamulo atha dziko lino office ya Vice President ilibe ndithu designated roles. Sikali mphamvu ntchito yokuti azipanga yasiyana ndi ya President. So even kwa kuti let's say dakhala 6 months obanda Vice President sizioneka bwino. Yes, kuti tingapange feel kuti dziko lisili kuyenda. Chifukwa ina manena kuti ingakhala achiti mawo for the past 2 years. Samagwira ntchito. Yes, exactly. So mwina argument yomwe akunena anthu amene akuitengera from that angle kunena kuti komatu nkhale tapupuluma kusankha Vice President komano tikanatha kukhala opanda Vice President kuti tipereke nthawi yokuti anthu alire. Koma again, it's dangerous. Chifukwa kuti anything can happen to the President. Now who's going to fill in the office of the President? So mwina pakhala crisis. You get a constitutional crisis. So mwina that's why that law was put in place. Chawezi mwina just 1 minute, what's your say? No, ndigwisane kwambiri ndi Victor. Koma ndisana pile kwa Victor mafani kubwerera pang'ono 10 seconds. Ndimafuna ndingowatsimikizira amalawi kuti nkhani yakufufuza kwa chimene chidachitika apereka ma terms of references zinthu zimene akuyenda kuti ayang'ane. Zinthu zina ziwiri ngati sali zitatu akufuna kuti azalembe report ya zimene atazapeze. 2 azanene chenicheni chimene chidapangitsa kuti ngozija ichitike. Kuphatikizapo zonse aziyang'ane bwinobwino. Asangoyang'ana chinthu chimodzi. For tsiku limene chakumakambira kuti whether sinali chani sinali bwino. Komano apano pachita broaden the scope. Kuti sankhani ya weather. Musangoyang'ana za nyengo. Muyang'anenso zina zimene zikozokhala kuti chani zinachitikisa za ngozi zichi. Kaya ndi technical fault, kaya ndi chani so kan external forces. Now, chimene mafuna unena chonena kuti asadandaule amalawi. In air crash investigation taonera kwambiri plus tikamamva akatswiri amene amachitira. Ndege muja makala amene amachedwa kuti ma black box. Ndipo amakhala awiri. Amangochedwa kuti black box ndi dzina chabe koma ndi a yellow mukala yawo. Yellow if not orange. Ndipo olatagwera kaya pa moto, olatagwera madzi, olatagwera impact yotani siziphwanyika sizimonongeka. Zimachita contain information. Ya chilichonse chimene chimachitika mu ndege muja. One makala imene amachula mati CVR, cockpit voice recorder. Kapena kuti mmene makala mapilot oyendesa ndege zimene amakambirana ndi apansi kumalumikizana zonse zilipo. Ndipo zimenezo zilipo. Chachiwiri amakalaso ndi ija amachula kuti FDR, flight data recorder. Imapanga record china chilicho kaya ndege chakuluka pa level mwamba motani, kaya pa speed yotani, kaya chimachitika ndi chani. Information yonseyo ilipo ndipo akatswiri amenewa apatsidwa ayiunguza ayitanthauzira mpaka na conclusion azapereka kuti chimene chidachitika chidali chakuti ndingoyankhapo funso limodzi limene IMDF adaliyankha limene anthu amalifunsa kwambiri funso ili silimanena kuti ndiyiwale ndakonza kuti ndiliyankhe koma ndayiwala kuyamba pacha. Ndimafuna nene kuti anthu akumanena kuti koma chifukwa chani adachedwa kupita kukayamba kufufuza kuti ndege ija yagwa. Akuti padatenga 3-4 hours asanapite kuchikangawa kuja kukalowa ntchire muja kuyamba kufufuza. Ndimafuna nene kuti ngati mudamvetsetsa bwinobwino IMDF adafotokoza kuti ndege ija itati yachoka parada sikuoneka. Choyambirira tidayamba kufufuza ndi ma airport ena amene ali ma control towers ena. Adafusa ku Karonga, kulikoma, adafusa ku Zambia, ku Tanzania. So 4 hours imema kambidwa ija. Imaphatikiza kuwafunsa anthu ati onsewa. Awaso aku Tanzania aso afuse anzawo. Mwina kapena anatidusa pa. Anapita kwa kuti. So 4 hours yonse imaphatikiza ziti zonsezo. Ndipereke chitsanzo chimozi chimene amalawi angamvetse mwansanga. Mwana akati wasowa, olombale wanu akasowa, mukapita ku polisi.
mukapita ku polisi amakuwuzani kuti tisadauluse kuti munthu uyu wasowa muyambe kaye mwakafufuza kwa abale ake inu zimenezo simunazimva amati mupite kaye kwa azibale anu ngati muyende abale anu kubangwe pita nikafufuzeni kubangwe ndipo tipanga declare kuti munthu uyu wasowa ngati mosemo 48 hours. That's exactly what happens. So ndi chimodzimodzi zimene amachita zakuti afufuze kaye madera mosemo so 4 hours yonseyo imachitika zimenezo zikutani zikuchitika ndiye sandayesera kupereka ku information imene IMTF adafotokoza. Before that ndikugwirizana nazo komano I think mistake imene inachitika pamene pajaba ndi tipange highlights ndi atayamba kufufuza mazulo 7 koloko kuna kuti tikuyimika kaye tiyambiraso mama ndi chinanso chomwe Malawi anakwiya nacho and they were granted that chifukwa there's no way vice president wasowa ndiye mkanena kuti tikabwerereso chifukwa funso kumazifunsa kunena kuti olo ine mwana wanga kuti wasowa sindikagone nyumba ndipita ndekha ndizikayang'ana nawo as a matter of fact unakanafunsapo funso kunena kuti okay if it was the other way around kuti president you know knowing the kind of person SKC anali SKC akanapita kuchikangawa anakamakayang'ana yekha. Yes, even the president ameneka kukhala nawo kumene masanga pena ndingomkumbusa Victor ndingomkumbusa Victor kuti ngati mukumbukira bwino kudazabwera kudali press briefing ya a president adapereka statement kuda kuti yayi amene akumveka oni rumors IMDF sadasiye kupanga search alikonko akugwira benchito mpaka na apitiliza mpaka na zonsezi tiziwe that was a cover up chifukwa chokuti statement inaperekedwa ndi Minister of Information kuna kuti tikuyima kaye. So it was after I think reaction ya anthu poma nati IMDF akusakabe. So I think my communication time inejai sana ende. Chapino titsirize program yathu motere ausi tsopano ndi vice president watsopano wa dziko la Malawi. Victor, in just 1 minute, what's your take? Choyamba tuwafunira zabwino zonse Michael Usi kugwira ntchito ngati vice president mene tanenera poyambirira muja kutengera ni malamulo athu a dziko lino office ya vice president ilibe ma roles kwenikweni zimatengedwa kuti munthu wachita kutumidwa kuti kagwire ntchito so zitengerano kuti ausi agwira ntchito bwanji timakamba tisanayambe program ikunena kuti still replacement chifukwa chokuti simungampange replacement munthu amene analili Saulo Chilima capabilities zosiyana izizi tingupanga no fill vacancy kuna kuti tili ndi office ya vice president timalize temu pasi tingakhale opanda vice president koma Malawi asapasi ya usi pressure kuti azafanizira kuti amene amapanga SKC inunso muzipanga chimozimozi. I think that would be very unfair. Chawezi IUTM we absent kunthawe mwe amalumbiritsa ausi. What does this tell? Siningate kumvetsetsa kuti IUTM ena notably maina ngata Kaliati kudalibeko komanso ngata Anjawala Akambala maina ngata amene kudalibe expectedly kapena kuti mwachiyembekezo cha anthu ambiri tidayembekeza kuti apiteko komano mwina kungolankhula kuti moving forward kupita chitsogolo makosa na IUTM akana mainla kupereka support kwa vice president wa dziko ameneso ali acting president ku UTM apatse support. What acting yes is he not? No, he's not. He's not. Ndayankhulapo ndi anthu angapo mu UTM sindachula maina komano kunena chilungamo akhumudwa kwambiri ndizomwe zachitikazi chifukwa amafuna amwina atakhala isana nene komano amanena kuti muone relationship ya usi ndi ya SKC kwa SKC amapita ku court anandifunsa kuti munaonapo ausi akuaperekeza a president athu ku court samapezeka so zino ngati zimene zozo that's a story for another day. Exactly. So kungomaliza just to crown it all tikozongonena kuti relationship ya usi ndi achilima izonza ku UTM koma president amayangana za dziko kuti yayi kuti tipange maintain stability tisatenge munthu wa ku Malawi Congress Party tisatenge a totally new face kuchokera kunja kwa politics kapena wa ku corporate world kaya kuti kaya wakunja tisankhe munthu amene angathandizire tiyanjanitseso dziko so president asanga Dr. Michael Usi zimenezo azafotokoze mina tsiku lina komano for choice imene apanga president yathandizira kuti kukhalika bata
sabata atunso mitima ikhazikika. Tathokoza iya tiyamikire kwambiri Victor komanso Chawezi chifukwa kuti nthawi zonse likupita nani mmathamanga timadzakhala limodzi kuzukuta nkhanizi. Ndikukhulupirira next week tikhalanso limodzi. Iya tikatero ndi tafika pa mtsizi wa programu ya Telo ya Kandimverere nkhani zambirimbiri phokoso lochepa. Tikumanenso sabata yammawa kuti zabweso programu ina ya Kandimverere. Dzina langa ndi Del Sandram ningoti mwakoma nonse.